No han giusto müdà da Sam himself pro la donna e ella sezza fingià dasper mai. Chiara, Momo, benvgnüdas. Vo avais oz lantschà l'Open Air Lumnezia cun vos concert. Co esa stat? Wie ist es? Unwirklich. Voll. Total unreal wird. Nicht so leicht verdaulich. So. Forza Chiara, la giövgia saira della musica svizzera, magari era d'ün nom rumantsch, co prim sul palco, e saja. E lura, circa avanti un mezzo an, avevo cifra la domanda: "Hey, Open Air Lumnezia, la duna." Co es questa col sentiment? The crazy sound ist regord beim wieder quei di questa giövgia che la de meun che vegnu in quei mail. Und ich war ganz la Momo, du bist, glaube ich, noch am Pennen gewesen, aber du bist gerade und dann Leute mir ganz schnell an und das ist irgendwie schon, das ist auch fetch fetch non special, perché noi sind ja noch ed toccano no, also in canzone wenn ich da che avril, aber l'album wenn per un de ton quer schon also in extrem grande onor per nus. Also so in avril es comparì un album de tai, Chiara. Ja. Canzuns che tu has componì per un piccolo orchester. Jawohl. E con le stesse canzuns compare un album. Ena aveva quella era nota a settembre, sa questa sposta in ottobre. Nein, ist immer noch una di settembre. Ok. Però quelles ha la Momo arrangià e prodotto. Momo, wie funktioniert die Rollenteilung jetzt? Jetzt habt ihr dieses neue Album, was kommt. Wie habt ihr das aufgeteilt? Uns zwei. Ja. Ja, wie eigentlich auch schon in der alten Band, Chiara schreibt sie die Songs und also das heißt, sie schreibt den Text, die Melodie und die Harmonien. Also gut, Melodie und Harmonien, manchmal passen wir dann noch was zusammen an, aber so grundsätzlich ist so meine Arbeit so die, genau, Feinarbeit. Sonst eben meine Rolle ist eigentlich so das Auskleiden von ihren Songs, dass ich die arrangiere, dass ich dann halt das ganze Bild vor mir sehe, wie das dann umgesetzt wird, das, was sie geschrieben hat. Und so ihre Vision versuchen so auszuarbeiten. Che con la band oriunda, Chiara, ci aveva insieme, aveva veniu usce, aveva dit la prima girl group romancia. Osa la donna è quasi la seconda, si potesse dir. Na, per nir serius, c'è is da far per ci da più girl groups romances? Hey, che que è un lung viadi che sono un po' arrivai per questo si da, also sai, also quella è una greve domanda che teu che sto einfach sto da jeut che staten davanti dir semplicemente et ora tu donas weil das Instrument weil kan buschi da ti avant cantaduras, aber ora avant per das Instrument de band chi dat jeut che staten las in bühne et chi dat inspirazione per giuvnes buobas et ja et lucre sacco schon da, aber voll, aber credo che sono te lunch ne vende que proprio che quesia vetten sie questa serie di molla Stefanie Heinz meine und schon gesagt line up um, also che è bien den dret bo per dir, aber semplicemente alla Stefanie Heinz meine cantadura bo musicista ni. Also alles dir wo ist proprio l'inspirazione per ci dette da più girl groups romances e noi la nostra tadlare vera coach qua ora ora l'inspirazione.